Sekarang mari kita mengenal bagaimana bentuk atau morfologi daripada daun miana atau yang dikenal dengan Coleus hybridus yang termasuk dalam famili Labiatae. Tanaman daun miana ini ampuh untuk mengobati batuk berdahak dan asma. Pada umumnya, daun miamah berwarna ungu, tunggal, berbentuk bulat telur, ujung daun meruncing, tepian bergerigi, pangkal daun yang tumpul, serta mempunyai pertulangan daun yang menyirip berwarna ungu, dan bunga majmuk berbentuk tandang yang terletak di ujung batang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Agronomi Pertanian. Teman-teman sekalian, semoga teman-teman semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Iya. Kesempatan ini kita akan memperkenalkan salah satu jenis tanaman herbal yang cukup dikenal di kalangan ibu-ibu, apalagi pencinta-pencinta tanaman hias. Ya, jadi kita akan membahas tentang daun miana tanaman ini adalah atau Coleus dikenal sosoknya sebagai tanaman hias yang termasuk dalam famili bermacam-macam corak Labiatae. bentuk daunnya. Tanaman Namun ini sebenarnya satu, yaitu ampuh tanaman untuk miana. meredakan batuk Tanaman dan miana. asma, Iya. serta dapat tanaman mengobati miana, wasir dan bisul. Bisa sebagai Tanaman hias Dilihat dari morfologi dan daripada berfungsi sebagai obat tanaman herbal juga. miana ini, Jadi dia dua fungsi nih. dia mempunyai Di samping sebagai daun tanaman hias, yang umumnya dia juga sebagai berwarna ungu, tanaman obat. tunggal, Kemudian berbentuk sangat bulat mudah telur. untuk dikembangkan. Sangat Ujung mudah daun dikembangkan. kelihatan Iya. meruncing pengembangannya ini. dengan Dengan tepian rata, seperti tanaman-tanaman yang dan berbatang lama yang lain, itu dengan melalui pangkal stek pucuk atau stek batang. daun yang tumpul, Iya, karena ini batangnya tidak serta berkayu. Dia mempunyai cuma pertulangan menyirip. berbentuk seperti ini, tapi dia berair. Dia tidak berkayu di dalamnya. Iya, iya. Jadi bukan tanaman berkayu. Jadi caranya stek batang. Di stek saja. Pucuk, stek batang. Stek batang sama saja. Jadi kita mulai dari ujung. Kalau kita ambil steknya di ujung berarti stek pucuk. Nah, itu cara Cara perbanyakan. perbanyakannya. Terus manfaatnya, ya seperti yang saya katakan tadi, bahwa di samping sebagai tanaman hias, karena bentuknya yang bermacam-macam, bukan cuma satu macam ini saja. Oh iya iya. Ada yang pokoknya lebih dari 10 atau 20 jenis lah. Jadi ini Macamnya. miana apa namanya? Ungu. Ungu ini yang lazim digunakan untuk pengobatan herbal. Nah, ini Iya, untuk pengobatan herbal. Kira-kira penyakit apa yang bisa dicegah oleh daun miana ini? Iya, jadi sesuai pengalaman dan banyak orang sudah membuktikan bahwa batuk pada anak-anak atau orang dewasa pun itu dengan meminum rebusan air daun miana ini. Oh, berarti Iya, dimasak jadi ya? dimasak. Dimasak. Kemudian ini kan erat hubungannya. Kalau batuk itu erat hubungannya dengan apa organ paru-paru. Paru-paru. Jadi dia bisa menetralisir apa namanya ketersediaan oksigen di dalam paru-paru. Jadi itu apa? Ada istilah ilmiahnya, saya tidak tahu. Yang jelas fungsinya untuk menetralisir oksigen yang ada di dalam paru-paru. Berarti Bagi orang dewasa. bagi orang dewasa. Iya. Jadi berarti obat paru-paru. Paru-paru. Obat batuk. Karena biasa batuk ditimbulkan dari paru-paru yang kurang. Karena terlalu lama Iya. batuk, akhirnya larinya ke paru-paru. Iya. Jadi tujuannya itu. Di samping sebagai tanaman hias,
dia sebagai obat herbal. Jadi sebagai saran kami setiap rumah tangga, karena ini adalah tanaman yang mudah tumbuh, mudah dikembangkan dan berfungsi ganda sebagai tanaman hias. Mari kita kembangkan tanaman asli kita, tanaman asli Indonesia. Di samping sebagai penghias taman, juga sebagai herbal. Iya. Ini saya coba apa namanya ini tanaman daun miana iya. Ini berasal dari Indonesia ini atau luar negeri? Kalau yang saya tahu masih ya, dia termasuk tanaman-tanaman asli di sini. Asli ya? Iya. Berarti masih dalam negeri Indonesia. Iya. Kita lanjut lagi teman-teman. Ya. Kita akan melakukan penyetekan untuk perbanyakkan daripada daun miana ini. Jadi kita kurangi daunnya, kemudian kita ditancap seperti tanaman-tanaman yang lain. Iya. Iya. Ini jangka waktu 1 minggu. Iya, jangka waktu 1 minggu dia sudah segar. Ya. Dia sudah bisa keluar tunas baru lagi. Ya. Iya. Iya, jadi bentuknya seperti ini. Ya. Iya. Nah, bentuknya ini seperti itu. teman-teman sudah jadi Iya. stek pucuk dengan stek batang ya. Stek batang daripada daun miana. Jadi sangat mudah, semua bisa melakukan. Jadi seperti ini modelnya. Ini Iya. diperkirakan tumbuh akar 1 minggu kemudian dia sudah. 1 minggu. Iya, 1 minggu sudah bagus. Iya. Bagus. Oke. Iya, demikian teman-teman sekalian yang bisa kita sampaikan pada kesempatan ini, yaitu memperkenalkan satu jenis tanaman hias yang berfungsi ganda sebagai tanaman herbal, yaitu daun miana. Oke. Iya, makasih atas perhatiannya, kami ucapkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.